Ebi byona bibaire bitebeekanisiibwe omuny'eishengyero-kazi ahabwa Bushenyi disiturikiti, Annet Katusiime Mugisha akwataniise n'eirwariro rya Ishaka Adventist Hospital hamwe na n'abashaho kuruga omu United States of America abakyebeire bakaragurira abarwaire 113. Abanyankore twine orufumu ngu eki omanyire tikizira ki? Tikikwita. Obuzibu n'okuza okwe oine shukaari tokugimanya, okiza kugimanya oshanga kyabaire ki? Kyabaire late. Na munonga okunywa munonga amaarwa, okureesa, ebintu ebyo nabyo nibikira kuteganisa munonga amagara gaitu. Omuny'eishengyero-kazi Annet Katusiime Mugisha akwataniise n'omushaija we Engineer Silver Mugisha bahaireyo ebirahure by'amaisho ahari abo abashangirwe n'oburwaire bw'amaisho. Kandi emibazi egi eri very very expensive kandi gavumenti tekahikire aha level egyo kugira ngu twena ebaase kutujanjaba nk'oku kyakubaire nikyetenga. Eizooba twafuna specialist hati abo abaaza pressure baaza owa cardiologist kandi na n'emibazi nayo eriho. Katusiime Annet Mugisha yatureetera abashaho kuturagurira amagara gaitu kandi naashanga ngu niwe MP arikumanya abantu. Abashangirwe n'endwara ezabarengire nka kansa, omutima hamwe na n'ensigo bahairwe ebaruha z'okuza omu marwariro amahango. Omugandi, ab'ekibiina ekya Lions Club bashabire abantu kwongyera kubegaitaho bakarwanisa oburwaire bwa shukaari hamwe n'endwara z'amaisho ezeyongyeire ebiro ebi. Okugamba ebi n'obu babaire nibanjura abeebembezi abatoorainwe omwaka ogu omuri Uganda hamwe na Burengyerwa-izooba. As regional chairs, you are assistant governors in your respective areas. Therefore, do not wait for instructions. Know what you should do and we know you know it and drive work. Aba bashabire abantu okubeegaitaho omu kwongyera obushagiki obu barikuha abantu omu marwariro. Hati nooreeba twine clubs nkye kwonka abantu baazamu twashomesa twena, twayamba abantu boona, abantu nibaza kutuura gye babinge endwara, babinge obworo, babinge okwomankana kw'ensi, bakwate gye obuhangwa bwabo tubaase kureeba ngu abantu boona baaba gye. Ekindi eki turikukora nk'aba Lions n'okureeba ngu abantu abarwaire shukaari tibaabonabona. Emibazi nitugibaha kandi tubeegyesa n'okubakwasa kwerinda shukaari. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire na Paul Turyamureeba.